Mze watru, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsiono ushemeza kodombada, rikandza ridjuwe za udjiriya hindrini, hata washemeza kodombada. Eza ndjiriya ndo ukaya, si wandru kori ifanyilwa ze mila na ntsi yahatru, halafu inde djoho, tsidja, tsihundru irengwa. Ihibwa. Ihibwa. Ewa. Ndjaiona, halafu hata tsandisa enquête mdrumshe, ambayo tsi ndrongoo nizidjuwao, ngwadja iliya leo pvwa subuhi. Tsimia fatiha, oharumwa ya subuhi, uka Mnyezi Mungu anipvenulie ye djoho inu, ba ntsudjuwa mdru ayirenga ndopvi. Tsibahi, tsendo djibu, tsela hondze tsidja. Ngamwa harumwa uhosa mindru, tsihundra na mdru, jirani anira telefoni, amba ukapveza haraka ba ila djoho yahaho, yatakewa Volovolo. Ayi. Naam, yatakewa Volovolo. Ne polisi ilo Volovolo. Mashallah. Wayatake iho. Apvo ngepveza haraka wende iho. Ye djuba inu ihibwa ndahu, mdjini ndahu? Ihibwa omdjini Uziwani. Naam. Ye polisi bale wazingare mwidzi, ngomdjuwe motro woyi, woyi mo mdjini, woyi mdru ndahu, woyi. Ngamumdjuo, ngamumdjuo, wo mdru pvoko mhono, wo mwade daima. Naam. Ngomdjuo hauka ye mwade mhono wao. Naam. Woyi ndila we na iswafi, hauhusu, hata yadja udahoni yadja ya urenge mba djoho yahaho. Ngami harumwa ushikitifu wamba hanihusu, ndo uka woyi. Oyi mwana mshe hangu uka mdzadze wahe na miye mbaba mdzima. Suwa kandza ndedjeze dingoni. Wakati kao inde alama ya mdru yafanye mila na ntsi, djoho. Mze watru, wadjuwa ukaya ezo uka tsi nyangu. Naam. Eba udjandza pve risala hindri usoni mwe polisi kao udjuwa shinda wazingara mdru hama ndoyi, walo hadisi wata washinda wahundra ye djoho yahawo. Ye risala nipvehao ndo ukaya ngaromba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yatriye polisi nvuu, wanike imani na subira, waangalie hazi ya walazimu osoni mwe maraiya, pvatsu si maraiya ridodjuwa uka wana hatru wanu ngwafanyao hazi ya walazimu. Naam. Ha kalima la mwiso wadjandza utowa, au wasi wadjandza utowa, we hule de shetru yakaude shadjirisiwa, udja uhidula mbapvi za zingu zaho, we mbapvi wadjandza pve risala hindri, usoni mwe sirikali. Usoni mwe sirikali, ndo ukaya ngarishukuriyao ze juhudi zahao. Mnyezi Mungu adjaaliye watriye ilhamu wa wadjau, wamtriyeni nvuu, au wamkurajeni, na ndo uka mdohundrana neze haki zahanyu wakati wa lazimu. Mze wahatru, hasuala tsena wadjeni kwani mbapvi? Naam. Eba nemba ndo wahibwa da inu basi, au hibwa na mzungu sasa. Inu niyo nashinda na marke, nadjuwa ukati, uka inu ika harumwa portemanteau tsilembeza, wona hadja ndjaiona, tsishangaya. Yapvo ika itsoka pvahibwa mba hindru. Sha raha ntsushinda naidjuwa. Naam. Marahaba mendji. Shukran, marahaba mendji. Ngularinke mvuka mwapve, marahaba, ngarishukuriya rem. Marahaba. Marahaba. Enge wangalizi kado mridungao, ndo mwanesa nono ndo, ukaya ngasina mze wahatru Tsoyi. Ka mze wahatru woyi, hanredjeze hadisi, wala nukodo watsu shinda wadunga na mwandoni. Ngena djoho yahahe, halawa mo mdji wa Uziwani. Ikao kada shinda le dzina lahe. Ikao para, le dzina lahe uparwa Ahmad Abdurrahmani Hamadi. Amna ifumbo parwa Mlibi. Mlibi, dareke mba hindru wao. Enge apvo ndo mwambia ndo ukaya baada ya baliya ye djoho yinu ya ibiya mze wahatru. Sha hunu ye polisi nationale ikao ngedjundrwa hunu Volovolo. Washindi wadjuwa ka inu mba nikao yihibwa. Yenge waizingara, wareme zitabu ithi rangu pvo tasi hata, washindi wapasa ukaya ye djoho yinu yihibwa harumwa omdji wa Uziwani. Baada wahansi ye nimero, mze wahatru Tsoyi hadja pvanu, hadja haiparisa. Enge nguombo Mnyezi Mungu. Ye madhwamana ikao ndo waungazao ye polisi nationale ukaya na wankurajewa ha uka ngwafanyao ye hazi yahawo ili ikao ndo ya lazimu. Naam. Sha watsidekurajewa ha ukaya ngamwonao yo alama nkuu na fikira nkuu ho mdru tsoshinda kaya mdru ashinda djoka pvanu imba ndru yahibwa. Washinde warenge mdru. Enge mze wahatru, eba udjandze mwatru woyi yapvehwa mahakama, ende yajujewa, udjo handza yafanya ndrongo indi woliho ndawe. Hauka we mdru ya uhusu. Uliyo nde kimalezi. Nde lazimu ya adabishiwa ya djoka zinka zirendwa. Ya adabishiwa, ya pvewa mahala ya adabisho, ya adabishiwa. Marahaba mendji. Marahaba. Shukran.